Ajépa rupi ko Colombia are are por ahí evangelizar, o sea, convertiré un tiempo. Ahí que jare pastor, o sea, de nada sino que a veces que iba a che trata de menos de a veces ahora me che ay jai ko como hasta ahora que ahechango péicha heta coreano ojepi ja ou oguerapa péicha kyrỹingue oguera a veces ko ñandu jajeipa jepi imandu'áramo péicha kuevéguima kyrỹingue opuka jepi tyrymínguére pe pende mbyakuéry.